Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg, hnub no ces peb rov qab tuaj sai peb lub xeem npoov na. Hnub no lawv cov hlob thiab cov npum lawv hais tias kom peb rov qab tuaj sai peb lub xeem npoov no es kuv tig lub koob mus rau sab tod es tsom rau nej saib na. Hnub no ces peb rov qab tuaj sai peb lub xeem npoov ntawm no. Hnub ib peb khawb khawb tau tiaj lawm es hnub no ces lawv kom peb tuaj yawm tshoob zeb es peb tuaj muab sai kom du du es cov tub cov ntxhais lawv thiaj li zoo ntau npoov no. Peb tuaj sai peb lub xeem npoov ntawm no na. Ib pliag peb sai ib hnub seb puas tau, peb sai tau lawm no kuv mam li muab tsom tsom rau kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws tau saib os. Peb twb maj maj mus liaj mus teb los hnub no yog hauj lwm coob coob lawm, lawv sawv daws kom peb tuaj ua lub xeem npoov no no ces peb yuav tau muab peb tej liaj tej teb tej hauj lwm hauv vaj hauv tsev tso tseg es peb sawv daws yuav sib pab koom tes ua kom tau lub xeem npoov no tas ces peb thiaj li yuav lim tes mus ua liaj ua teb os ib tsoom me phooj ywg. Tej hauj lwm no ces yog nom tswv lawv kuaj dim kom ua lawm ces nws txawm muaj hauj lwm li cas rau hauv tsev ntau npaum li cas los yuav tau muab yus tej hauj lwm tso tseg na, yuav tau ua qhov hauj lwm coob no tas tau mam li mus ua yus cov hauj lwm kav nyas hauv tsev os. Es ib pliag yog peb ho sai tau li cas lawm no kuv mam muab tsom tsom rau nej sawv daws saib na. Tam sim no ces peb tab tom yawm tshoob zeb li qhov nej pom no na, tsis muaj seb vaub kib ntau ces peb muab xiam yawm li no tso rau hauv daim hnab xim mas no ces peb nqa li ib yam kws tuag no xwb os. Es peb ua hauj lwm kom txom nyem li na tsoom me phooj ywg. Cov tov xi mas los lawv tov lawv, ho cov lawv mus thauj cov xi mas no los lawv mus thauj lawv los. Peb cov poj niam tsis paub ua dab tsi ces peb yawm tshoob zeb nqa mus ua ib pawg ib pawg rau pem tej no. Lawv tam sim no mam li tov ib yam li no na, kom tsom li no rau kuv tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus tau saib os. Peb teb chaws no ces peb tus tuag peb tsis muaj nyiaj coj los ntiav khawm ntiav neeg ua ces peb tuaj ua peb xwb ces peb ua li no xwb os tsoom me phooj ywg. Peb tab tom ua ib yam li no ces nqa tshoob zeb coj los nchuav tej pawg li qhov nej pom no na. Nqa tshoob zeb li no coj los nchuav li no ces nchuav kom lawv ib pawg ib pawg li no ces lawv cov txiv neej lawv mam li de cov hnab xi mas no coj los tov rau es lawv mam li muab do, do coj los kom thauj tas cov xi mas no ces lawv mam tso dej los ntse rau na, mam ntse rau ces lawv mam li muab xais rau lub xeem npoov no. Kuv tsom tsom li no rau kuv tsoom me phooj ywg nej sawv daws tau saib na. Peb Hmoob Nyab Laj ces peb tseem txom nyem, peb nyob toj roob hauv pes siab siab ces peb tsis muaj tsheb coj los ua tej no ces peb kuj tes ua li no xwb na. Kuj tes ua li no, kuj tes do li no xwb. Lawv twb tov lawm ob peb pawg li no lawm tab sis mas tseem tsis tau puv lub xav npas no ces lawv tseem tov kom puv lub xeem npoov no lub xav npas no tag ces lawv mam li ntse, ces lawv ntse tag lawv mam li muab kaub rau na. Ces kuv tsom tsom li no rau kuv tsoom me phooj ywg nej sawv daws tau saib es ho tseem caum kuv, kuv tsom li no rau nej saib ib pliag peb sai tau li cas lawm no kuv mam li rov qab tsom dua rau nej saib os kuv tsoom me phooj ywg. Peb yawm yawm tav su no, yawm yawm twb yuav txog 11 moos lawm, twb yawm tsis tau tas tseem tshuav pawg no na. Peb yawm li no, muaj mam tso thaij peb yawm tshoob zeb. Kuj mam yawm rau hauv lub seb vaub kib thiab yawm rau hauv daim ntaub no nqa li no xwb na. Tsoom phooj ywg, peb ua nyuaj kawg nkaus li. Tam no tshav kub kub es sab sab kawg li os. Peb tsis tau laib. Qab tej pawg tej pawg li no es mam li tov xi mas ces mam li nte dej mam li muab plias. Peb tuaj nqa ib hnub tab lawm nyuam qhuav plias tau ib qho me me pem tso xwb na. Ua muab kawg nkaus li os, kuv tsom tsom li no rau kuv tsoom phooj ywg tau saib. Ib pliag xwb peb ua tsaus ntuj thiab ua tau li cas kuv mam li rov qab tsom rau nej saib. Peb yawm yawm tav su no, yawm yawm twb yuav txog thaum 1 moos lawm es twb yawm tsis tau tas tseem tshuav pawg no na. Peb yawm li no, nyob mam xuas thaij peb yawm suab ze. Mas yawm rau hauv lub seb vaub kib thiab yawm rau hauv daim ntaub no nqa no xwb na. Tsoom phooj ywg, peb ua muab kawg nkaus li. Tsam no tsam kub kub es sab sab kawg li os. Peb tsis tau laib. Qab tej pawg tej pawg li no es mam li tov xi mas ces mam li nte dej mam li muab plias. Peb tuaj nqa ib hnub tab lawm nyuam qhuav plias tau ib qho me me pem tso xwb na. Ua muab kawg nkaus li os, kuv tsom tsom li no rau kuv tsoom phooj ywg tau saib. Ib pliag xwb peb ua tsaus ntuj thiab ua tau li cas kuv mam li rov qab tsom rau nej saib. Tam no twb yog li 11 moos tshuav na, peb ua twb tav su no lawm los nyuam qhuav ua laib ib tog me me li no xwb na. Peb ua tas xi mas thiab, thiab dej ntau kawg lawm tab sis peb tsis tau puv lub xees npaum li no na. Nyuam qhuav lav laib ib tog me me li no xwb. Los twb tag ob peb seb suab zeb lawm, yog tias lav tag lub xees npaum li no thiab ces tseem yuav tag ntau tshaj qhov no na. Tsoom phooj ywg. Nram no lawv txawm los txi nkaus tag nram lawv txoj hlua los no. Ces cov suab zeb no kuj tsis tau txaus na. Suab zeb no tsis tseem, suab zeb ho suab zeb ib sab nkaus ces peb muab yawm tag los plias ces kuj tsis tau puv lub xees npoov no. Yog tias paub tas nrho ob lub xees npoov no thiab ces ntshe yuav tag suab zeb ntau kawg ntshe yuav txaus thiab. Ua tsis tau lawm, tau lawm ces los so nplawg ntias li no lawm xwb na. Tsis txwj koj, koj laub lawm, laub pem toj zog koj, laub lawm pem toj zog. Laub kiag ib siab pov. Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces peb sai tau peb lub xas npoov lawm na. Peb sai sai ib hnub tav no, peb twb ua yuav luag tiav lawm os. Tshuav tus tsoom me tom es lawv tab tom do xuab zeb thiab lawv tab tom kho ces kaum tom no xwb os, peb twb sai tau na. Ib pliag no thiab ces peb ua tiav hlo lawm na, ua tiav hlo lawm ces tshav ntuj los nag los tej tub tej ntxhais lawv zoo tuaj ua si lawm. No peb tuaj ua tag kis no ces peb yawm xuab zeb nram kev thiab yawm puag tom lawv yawm yawm no nqa los rau ntawm lub xas no xwb ces peb muab lub seb vaub kib laub thiab peb muab cov ntaub nqa xwb ces nws nqa nyuab nyuab ces peb sai ib tav su nyuam qhuav txog ib nrab xwb ces lawv ho rov qab thauj ib seb xuab zeb tuaj laub kiag rau ntawm plawv no ces peb plias xwb ces peb thiaj li ua tiav lawm. Hnub no ces peb ua tiav hlo lawm na. Ua tiav hlo lawm ces tag kis ces peb tau mus ua teb lawm. Qhuav tas ces tej tub tej ntxhais los lawv zoo tuaj ua si, tsis tos tshav ntuj los nag los tsis tas neeg rau lawv lawm na. Lawv xav ntaus npoov kawg li. Tshuav lub tom no xuab zeb tsis txaus ces peb twb tsis tau sai lub tom no na, peb sai lub ntawd xwb los twb tas plaub dab seb loj cov xuab zeb ko lawm. Xuab zeb twb tsis txaus sai lub tom no ces peb tseem muab tso tseg li ntawd, sai lub tom no tas ces cia nyob nyob saib puas muaj nyiaj thiab ho sawv daws puas npaj tau no los mam li ho sai lub tom no na. Ces ua tiav hlo li no lawm, tshuav ces kaum me me tom no ib pliag zoj no ces lawv ua tiav lawm na. Tiav lawm ces txom txom li no rau kuv ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus tau saib hais tias peb cov Hmoob Kav Nom no na, sai tau peb lub xas npoov na, sai tau peb lub xas npoov ces tshav ntuj los nag los tej tub tej ntxhais lawv zoo tuaj ntaus npoov na. Leej twg xav saib Hmoob Kav Nom no ces pab caum caum rau kuv tshooj no na. Yog nej leej twg muaj qub hluas nkauj los yog qub hluas nraug uas nyob rau lub zos Kav Nom es nej tseem xav xav pom thiab xav saib thiab tseem nco nco txog yus tus qub hluas nraug los yog yus tus qub hluas nkauj uas nyob rau lub zos Kav Nom no ces caum caum kuv zaj video no, tej zaum nej yuav pom qee pliag los daws nej lub chaw nco lawm thiab ib tsoom phooj ywg. Kuv paub tias kuv ntseeg tau lawm hais tias muaj qee leej yeej muaj qee daim qub kiam roj nyob rau ntawm peb lub zos Kav Nom no na, ces muaj qee leej yeej tseem xav pom thiab xav saib cov Hmoob Kav Nom no kawg li os. Ces kuv tsom tsom li no rau kuv tsoom me phooj ywg tau saib xwb es nyob zoo nej sawv daws na. Peb ua tiav hlo lawm, rau nej paub li ntawd os. Ua zog twb ua tsis laib, ua cá nhân. Peb lub xas npoov no ces tej zaum nws dav li 10 mev, yog qhov ntev ces tej zaum yog li 15 mev tej ntawd na. Saib ces zoo nkaus li nws tsis dav tab sis yus mus ntawm no rau puag pem ces kuj mus ntev loo thiab mam li txog pem kawg ces kuj zoo siab ua si kawg li lawm. Ua tau li no lawm ces tshav ntuj los nag los nws tsis qes neeg li ob peb hnub tag los ntawd lawm na. Kuv Kuv tseem li no rau kuv tseem li thiaj tau saib xwb os. Kav tsij sib sib zog nqa cov hnab ko kuv kuas tso rau hauv YouTube.